Biso, Pak. Inyo main cimbek taruih, inyo main cimbek taruih. Iyo. Kita kesempatan cimbek. Ndak takicuah matuak kaki tibo, Pak. Alah, persen tu dah. Cuman bisa dirubah, bisa dipakai. Oh, berarti sak cimbek antak tu awak baliak kakang dia. Ah, tu cimbek timbul kali sikuang kau. Dia cimbek ka cimbek, cimbek je. Tapi yang suruah cimbek tadi tu. Yo, kau kan. Ah, caliak, Pak. Ah, caliak, Dio. Ah, caliak, Pak. Dio caliak tu, Dio yang mau dia. Kau lebih ah. Indak, Dio macam ni, kau dia. Yo, kak, takuik pungguang kan, Pak, lu main ilak pungguang ni, Pak. Oh, ado kartu tu tegang, Bet. Oh, takah itu, Bet. Disungkai saketek, Bet. Tapi jan ka pakai pungguang. Urang. Hutan. Oke. Kayaknya enggak. Ah, tu. Langsung tu. Tapi cewek kau ado cilik tadi. Iyo, ah, kuat. Tak dok, masih tak jahit dah. Iyo. Kakak kaki sebenarnya siapa? Ado sakik parik ini. Aku tak tahu ni apa. Nak latihan atau masih parik ini. Gambung ah. Ah, tu ya, ya. Ya, ah. Ah. Bang, dari apa, Bang? Ah, dia, dia. Kau tunjuk dia, Bet. Ah, dia, Bang. Ah. Ah. Patah lagi, Bang. Oh, ndak lah. Ah. Ini lambek tapi pasti. Iyo. Perlu capek. Iyo, lambek sah, pasti. Sah manenggang, cek tasembak, puam, ya. Di surang se dedek. Sini ada bedek. Ah. Bedek. Ha. Adi, Bet. Ha. Sampai mati, Bang. Ha. Abang, Bang. Lambek tu. Lambek, lambek kan. Ndak, tabang, Abang. Ha, tu, Bang. Ha. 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 Ha, tabang lagi dia, Bang. Ah, tu. Oh, tunguaknyo kaki, Bet. Ado dang patian tu matinyo. Ado tunguaknyo kaki tu kena ciriang, mah. Ah. Bina. Mati jugo. Ah. Ah. Yang tadi terus. Tagak luruih tadi. Luruih tadi tagak. Oncek rimau tu gagah, Aber. Ah, tu. Tukang ke. Tak ke. Awas ke. Apa kencang pula? Letih, lepang, Mak. Kan sakit. Dia awak nak tahu tak lah. Ado ko lah digendong dia, mayo ado najan sampai tak bisa. Nanti dia najan tak bisa je. Iyo. Tapi kaki yang mana tak? Den yang umur pada jaya yang tiap hari, Bet. Kaki yang mana tak? Mangan dah. Lakik 3 hari dia sama, Bet. Hari. Ha, tiap hari, Bet. Ade. Ha. Dia nak punya kilo. Dia nak hendak suria esok, Bet. Wah. Itu. Oh, iyo, oh, iyo. Makan dia kaki. Panjang deh. Abit. Tenang, tenang.